Jotono Dipok kaham kalam sungon rokna ani senalo mangke tini kaisa samongkanya pajak ang hostel ni jas ane nagoya tini ke bunyi noko selamdani pajak dui tala khat mane khatia hostel ni bagai mangke abo samoi pra ado complete mane incomplete pra complete yang suyako mangke norok no kana ang tini norok nai tung ani video no ekdom lengzak samongkai mani mangke norok no kana ang kana tung ani video no pajak dala asung mangke norok mo nugui makna abo yang sendeng teknya ani malik ko tu sawo wanti yang di karena yang layan mereka tersebut over yang dia sama tolong aja yang di kanan black interesting abo narok na chung video pacang sura ben nugui malai narok seprang video upload semua ngai narok nugui mangkana doi tala saka kaisa tola kaisa ke narok na phunogana pura pacang sura video no ang gangke norok nai chung di ani video no gangke panya digina thanga chung obo hongke tabo ya clear kanya pakhi abo gangke norok nang phunogana norok nai chung di ya clear marok pura paye norok nang kaise video khailai phunongai norok o hai sanam dari musung chung yang bekereng di sanamai manai hostel ni bagai panjang norok no kaisa konya ni musung ang ani channel no kisa group ai di norok kami bagian ke angbo ani channel kulong mani katal no khong kang ke subscribe kai di norok no ko jawa asung no hamai norok ano hani mano panjang mani sanam pro ko tangai video khalai phuno yas ai make sanam bai video mang khlai phuno nai ngke norok no video phung mai ni karono ani kuno stand mukri ang video klai mani mobile banyak klayo gangke ang klai pai prong ke norok no video puno gongke je plus kam klai chonga aprong ke ang norok no video prong maya abon bagai ang norok thani nakar sano ang